En el video de hoy, chicos, vamos a estar haciendo slime. Aquí, como están viendo, los ingredientes que vamos a estar usando es espuma de afeitar, espuma de afeitar, un bol para revolver, pega, colorantes y algo para mezclar. En este caso yo estoy usando un cepillo. Entonces, no olvides suscribirte, dale like y activa la campanita para que te mis notificaciones. Y bueno, sin más que decir, vamos a comenzar. Lo primero que vamos a estar haciendo es agregar un poquito de pega. En este caso yo no voy a usar toda la pega, yo voy a hacer un poquitico. Algo tipo así. O sea... Y ahorita con el que la vamos a revolver un poquito. Y ahorita le vamos a estar echando unos colorantes. Vamos a ver cuáles colorantes hay. El colorante hay azul, amarillo, rojo y verde. En este caso yo le voy a estar echando un rojo. Ay, no, ya. Pensé que no se iban a abrir. Ok. Solo 2 goticas. 1, 2. Allá, bueno, en este caso 3 porque se me sale un chorrito. Ok, entonces vamos a mezclar. Está súper lindo el color, literal. Y va a salir como un rosadito porque como es blanco y entonces cuando se junta con el blanco es rosadito, pero creo que en este caso va a salir el vino tinto, algo así. O sea, no vino tinto, sino que rosado fosforescente. Ok, así bien. Entonces ahora la parte que todo el mundo está dándole. Vamos a fritar. Vamos a revolverla así para que se revuelva súper bien. Ok. Le voy a echar bastante. Ay, ok. Vamos a revolver. Esta slime va a estar más fluffy. Ay, chicos, perdón, pero de activador vamos a estar usando Borax. Pero mientras tanto vamos a revolver. Solo un poquito vamos a revolver para que el slime sí sea fluffy, porque si lo revuelves mucho te va a quedar... No te va a quedar fluffy, pues. Entonces no valió la pena echarle la espumita. Vamos a traer el Borax. Ok, chicos, aquí tenemos el Borax. Ok, chicos, ahora les voy a recomendar productos como para hacer el slime. Si ustedes no tienen Borax, puede ser Borax, líquido de lentillas, Tide, un líquido que es para limpiar, las capsulitas esas de Tide y bueno, creo que esos son los ingredientes que debo utilizar. Ok. Yo en este caso no voy a batir mucho, pero también quiero que se bata un poquito porque... Por si acaso. Chicos, en este caso aquí le vamos a echar un poquito de agua. Así es un poquito. El Borax. Ah, me tiene. Ok. Vamos a echar una cucharadita de Borax. Solo 2 cucharaditas y ya. Desde la cucharita. Ok. Vamos a revolver súper bien, chicos. Por cucharadita al slime. Yo le eché, creo que 5 goticas, 4. No me acuerdo. No las conté, se me olvidó contarlas. Y vean, ya no está saliendo. Ya yo quiero que, o sea, lo quiero agarrar literalmente con mis manos. Ay. Chicos, como decía, ya lo quiero agarrar con mis manos. O sea, todavía hay que echarle un poquito más, pero tienes que revolver muy bien y si le echas mucho Borax, el slime se te va a secar muy rápido. Y tienes que asegurarte de que el slime en una bolsa Ziploc o en un envase. Te recomiendo mejor una bolsa Ziploc porque ahí lo protege más.
que lo hicieras muy bien en el slime, porque si no se te seca. Y miren, le hará falta más Borax. En verdad no sé si le falta más Borax. Yo creo que sí, pues, o sea, lo voy a echar un poquito más por si acaso, pues. Ese poquito porque tampoco quiero que se me seque súper rápido. Y ahora el resultado. ¡Chicos! Vean. Oh my gosh. Andrea. Dale like si quieres que haga un video de qué? De ASMR con estas slimes. Que escuchen. Ven, está súper fluffy. Ahí lo amo. Y bueno, chicos, espero que te haya gustado mucho esta receta. No olvides suscribirte, darle like y activar la campanita para que te des notificaciones. Y, oh my gosh, en verdad les recomiendo esta receta. Está súper, súper cool. Y bueno, chao.